BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Tŵr giat Cilfor Conwy. Roedd y porth sydd yn lwybr drwy'r waliau canol oesof y dref yn giat Cilfor ymreiddiol. Roedd giatau Cilfor yn ail lwybrau bychain i mewn i drefi Caregog ac nid oeddent yn cael eu hamddiffyn mor llym ar prif giatiau. Adeiladwyd muriau tref Conwy yn y 3eg ganrif ar 10 ac fe adeiladwyd 2 giat Cilfor. Roedd gan y giat ar ben pellaf y cei, borth cwlys bychan a drysau. Mwy na thebyg, drysau yn unig oedd gan hon, a daeth yn adnabyddus fel y porth bach. Yn newydd, roedd y giat Cilfor hon, mae'n debyg, yn gilach na'r hyn yr ydym yn ei gweld heddiw. Nid yw'r gwaith cerig ar y dde wrth i chi symud i lawr yn gwbl wreiddiol. Gyferbyn, fe gwelwch flociau cerig yn ymwytho allan, byddai'r drws wedi cael ei osod yma. Roedd y tŵr yn edrych allan ar giat Cilfor. Mae'r tŵr bellach yn gartref i gaffi. Roedd y tŵr hefyd yn gartref i eglwys Gatholig cyn i eglwys newydd yn Rosemary Lane agor ym 1915. Yn diweddarach, roedd hefyd yn gartref i swyddfa gyfreithiwr. Mae'r hanesydd Betty Patterson a fi'n gweithio yn y swyddfa yn cofio yn dilyn chwyldro'r ail ryfedd byd. Pobl yn cerdded i fyny'r grisiau cerig i dalu taliadau cynhaliaeth, cynnal plant yn y tŵr. Roedd priodasau wedi chwalu a llawer y blant wedi ei geni tu allan i brodas yn ystod neu yn fuan wedi diwedd y rhyfel.